Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Huwebes papagayam 20 apo ti babilang idi bulan ti Hulyo 2023. Idanon man yan apo ti programa Damdamag ni Berto babayan ti ENR Online. Dado apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Idi technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoing kami dasar dahil damag nga amumi nga manginformar kada tayo amin sa kapada. Ken kastameten pakaseknan tayo papagayam digito nga pagtengken pasamak. Idi kabukbukudan tayo nga lugar. Idi intero apagilyan ken uray ijay balasyo taaw kakabsat ken gigihim. May sa apo nga agtawen ti sa nga pulo ket talo nga balasitang taga-Sarat, Ilocos Norte nga pimusay iti tawen na nga sa nga pulo ket talo ti manamnama nga agbalin nga santo. No agbalin nga santo ti maysa nga kalugaran tayo dito probinsya ti Ilocos Norte isunukwan na po ti may ikatlo nga Pilipino a santo iti babaen ti Romano Katoliko. Gagayim ken kaamsat. Padaanan nyo, pagsasaritaan tayo dito gagayim, napintas nga damag, kakabsat ken gagayim. Pakabayatan na, dagiti sabsabali pa, ngayon kami dasar, dating Presidente Rodrigo Duterte, ken Senador Ronald Bato de la Rosa, ada po diti nagbalin nga pamagbagak ang kwada-kwada ni DOJ Secretary Crispin Remulla nga liklikan da paylaeng ti agbiyahe when rumwar dito'y pagilyan tay nga Pilipinas gagayim ken kaamsat. Idi sabali nga bangir grupo digiti estudyante gagayim ken kaamsat. Kontraem da ti mabalin nya panakaingato ti tuition fee. Digitay nagisumitiren na po ti position paper da ijay ched. Kaya nadamit grupo digiti mangisursuro nga umapapelada apo ijay Senado nga paisardengdan ti linteg nga mangibilbilin apo iti saan nya pan nakasurot ti no permit no examination kadigitay estudyante gaputa pangta deto apo kadigitay eskwela kakabsat ken gigi maglalo digiti private schools. Diniyabiyang ti National Economic Development Authority in waragawag na po digitay nakapaayan ti China nga mangtungpal kadiri sa magmamanong akarida iti babaen ti Duterte administration. Rimwar deto ikalpasan na po ti panakipay meeting ni dating Presidente Rodrigo Duterte ken Xi Jinping ti leader ti pagilyan nga China gagayem ken kaabsat. Dagitoy ken sabsabali pay ken syempre pagsasaritaan ito apo deti desisyon ti ICC nga tuloy kadetoy investigasyon seknan apo kadigitay napapatay wenno nagbali na biktima ti war on drugs sini babaen ti administrasyon ni dating presidente Rodrigo Duterte gagayem kaamsat makain naman teto apo ni abogado Ray Gurgunyo gagayem ken kaamsat mainaig iti daytoy. Digitoy ken sabsabali pay tampok para di may isang oras di programa Damdamag ni Berto. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adantay ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation tumawag ni cellphone number 0963 00023282. Blue House Beach Resort.
Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, ini Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukod sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tiyo, Damdamag ni Berto. Gagiyim kay Kamsat. Hindi kalma na po. Rinmaren, di kita nagkaadong damag. Sek na po kaya ti panang gibasura ti International Criminal Court. Gagiyim kay Kamsat. Iti apelat ti pagilyante nga Pilipinas nga may sardengin na po. Iti may bagbaga nga panag-investigar da seknan ti war on drugs. Gagiyim kay Kamsat. Iti napaspasama ka po, no kaadar iti biktima, iti biyang ti kampanya kontra iti legal na druga, iti babaen ti administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, gagayim ken kaabsat. Iso nga agkalikagom tayo di kalman nga makain naman tayo apo ti may isang abogado ngem daksanggasan apo medyo nag-overtime ni Attorney Ray Gurgunyo iti korte gagiyem kay kapsat. So ti kang runaan nga agbalbalin nga target ti investigasyon is no other than the former President Rodrigo Duterte ken ni agdama nga Senador Ronald Bato de la Rosa. Ni Duterte ti presidente idinto nga ni de la Rosa idi Chief of Police gagiyem kay kapsat idi pagilyantay nga Pilipinas idita maaramid digitoy nga operasyon digiti kaming tinilya na pulisya nga nakaakusaran tay pagilyantayo nga aglablabes apo digitoy nga nasaong operasyon ket adu digitay pimus pusay natnatay gapo iti detoy nga operasyon idata gapo tay sudat ti kang runa na target gagiyem tibiyang ti Senado iti biyang ni Senator De La Rosa ada dati nagbali na rakurak ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga saan na nga ipalubos nga bastaratan isuko ni Duterte iti ICC bilang mairugiti na saong investigasyon manen gagiyim keng kabsat no awan ti local warrant of arrest no local no kanatayo iti warrant of arrest coming from courts iti pagilyante nga Pilipinas ka papagayam wenno anyan dila dita na po nga mabalin nga mangi issue iti panagarestar gagiyem kamsat but tibiyang ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla binagaan wenno ti Department of Justice Secretary Crispin Remulla gagiyem kay kamsat binagaan na dati nga presidente Duterte ken ni agdama nga senador De La Rosa nga liklikan da ti mapan iti sabali nga nasyon nga adda ditoy ti jurisdiksyon gagiyem kamsat International Criminal Court di kita nakipinirma iti Rome Statute ko na dito sa diday kakabsat keng gagiyem nga mabali na mangiparwar ti warrant of arrest kontra kadakwada di exact word apo ni Crispin Remulla
huwag kayong pupunta sa lugar na maaring makialam ang ICC sa ibang bansa kung sa tingin natin na ay may pag-aalangan ay di mag-usap muna kami kung aalis kung papunta sila sa ibang bansa na maaring magkaroon ng problema. Di po ti ano ni Remulla na aramid dito nga kas suhestyon ni Remulla wenno pamagbagana kadigidwa uray saan pay nga nalpas wenno uray saan pay nga nalpas ti panagtakem na panagtakem ti panakanyang ni Duterte idinto nga ni Senador uray no nalpasen ti panagtakem ni Duterte ti Malacanang idinto nga ni Senador De La Rosa ket agserserbi idi nga hepe ti Philippine National Police idi may patungpal digitoy nga operasyon kas paset ti war on drugs. Dahil ket kalpasan ngin basura ti IPP wenno ICC kuna kuma ti ICC Appeal Chamber ti musyon ti Pilipinas nga rason nga maituloy manen ti war ti investigasyon ti drug war nga nang papatay wenno nang kettel ti biag ti Rinibribo gagayem ken kamsat no mangiparwar man ti International Criminal Court ti warrant of arrest mabalin nga mairaman da Duterte ken De La Rosa ni Russian President Vladimir Putin nagiti opisyalis ti gobyerno nga nangibilin tapno agarestarda babaen iti war crime. Kinastigo ti Department of Justice ti desisyon ti International Criminal Court nga mangipetpeteng ang ti resulta ket deti ket saan nga umisong interpretasyon kadagiti huwes kadagiti jurisdiksyon da kalpasan nga nagikat ti Pilipinas kas miyembro detoy. Kinunapay ni De La Rosa nga awan ti plano nga agbiyahe iti nasyon nga karaman wenno miyembro ti ICC ken agtalinaed dalaeng ditoy pagilyan nga Pilipinas. Segon ti prosecutors ti ICC adda ti 12,000 aginggan at 30,000 nga natay gapo iti kampanya ti legal a druga ditoy pagilyan nga Pilipinas. Ayun gigihim kamsan. Adamit deti nagbalin nga karit apo ni De La Rosa inibiyang ti International Criminal Court gigihim ken kamsat siguro deti panangibagada nga mabalin nga maarestar gagiyem kay kamsat ni De La Rosa gapu pay laeng nga po kadeti nasao nga kadda na ititakem kas chief of police idi ta maipatungpal apo digitay operasyon kontra iti illegal nga druga gagiyem ken kaabsat dito'y pagilyan tay nga Pilipinas dito'y karit apo ni De La Rosa kinarit ni Senator Ronald Bato De La Rosa at International Criminal Court nga arestaren da ket kitain da no anati mapasamak inaramin ni De La Rosa dito'y nga rakurak na kalpasan ti panagibasura ti ICC ti apelat ti gobyerno ti Pilipinas nga may atras ti korte ti drug war probe ini panawen ni Presidente Rodrigo Duterte. Según ken ni De La Rosa sapulen dalaeng sapulen laeng isuna ti ICC ken isuna kitanda ijay Senado ken masansan pay nga sabsabay kadagitay karit tapno arestaren da ket kitain da no anya digiti agbalin nga pasamak. Kinunan ni De La Rosa nga saan isuna nga ag-missing in action gapot a kumpiyansa nga awan met timang tiliw ken kuana ken tapno sigurado nga saan niya maarestar ti ICC kinuna ni De La Rosa nga limitaran na laeng ti biyahe na ijay Davao ken Manila isu nga addalata dito pagilyan nga Pilipinas ken saan nga ken digitay nasyon saan mapan karire nasyon nga miyembro ti ICC ken awan ti jurisdiksyon ti ICC nga kas kumay ti Russia ken China digiti mabalin na papanan saan da nga awan da po ti jurisdiksyon ti ICC kinunan ni De La Rosa nga awan ti bibiyang na iti desisyon ti ICC ngemket di detoy ket kitain na no anya iti pagturungan detoy nga banag gagayem ken kaamsan. Okay? So di po digiti nagbali na reaksyon ni dating nga Presidente Rodrigo Duterte ket kinatawaan na laeng nga po detoy nga nasao nga nagbalin nga parang ibasura ti
ti biyang ti ICC kadi apela ti Pagilya na Pilipinas tapno may sardeng maserraanen na po ti yususwat ng investigasyon seknan ti war on drugs. Okay, kasama na po ngayon tayo tuloy. Agyaman tayo kadito sumaganat. Thank you very much, Dr. Alan Taylan. It is St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo po di Baguio. Kahit yung i-konsultar iti doktor, mapang kayo ang pakonsultar iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. At po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Kastapay nga agyaman tayo abo di TMT Construction Company, masarakan dito di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School, gagayem ken kakamsat. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayo parak dire na pasdek, ag serbi nga si pupudno, ti TMT Construction Company, babayan ti panangidaulo, ti agtagikwa, nga ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ti biyang ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti masarakan iti Balintawak Street dito Siyudad Tilawag likod ti Kapitolyo Provincial. Anda ka dito agkakalaing nga aircon technicians tapnornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. At ti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center ket masarakan iti Balintawak Street Lawag City kukuha kinamatbatunan ni Engineer Neil Jose. Okay? Makipakiayos na lang. Adda na po iti linya tayo ni Apo Attorney Ray Gorgonio. Manipo na po iti Siyudad ti Bacolod. Gagigim kay Amsat. Tapno pagsasaritaan tayo. Dito ko na. Maipanggip. Okay. Okay, attorney, pwede ano na lang. Kami na po ang tatawag sa inyo, sir. Kami tatawag, ha? Kami tumawag king abogado. Okay? Padaanan niyo po. Dito naman tayo, live and exclusive kay ni Attorney Ray Gorgonio. Pagsasaritaan tayo po, may panggap in International Criminal Court. Okay na? Okay, iti dito yung daway. Kain naman tayo, live and exclusive ni Abogado Ray Gorgonio. Attorney, na imbag nga malim mo. Thank you very much. Hindi pa mo agundaway. Di programa tayo, Damdamag ni Berto. Good afternoon, Abogado. Good afternoon, Robert. Good afternoon sa mga listeners and viewers natin sa programa natin. Okay, dati panangi basura ti biyang ti ICC, kaditi apela ti pagilyante nga Pilipinas seknan iti panakaisarding kuman matuldukanan diti investigasyon nga swat da seknan ti war on drugs. Rumrumar ag subsubli ti debate attorney no adda jurisdiksyon tay laeng ti ICC kadatay diti Pilipinas despite nya kimmalas tayon iti nasawang grupo abogado. Well, yung apela ng Philippine government is anchored on the principle of jurisdiction, ang issue on jurisdiction, and an issue on the issue of complementarity, no? Una-una sa jurisdiction, sinasabi ng Philippine government, walang jurisdiction sa kay President Duterte dahil una-una umatras na yung Philippine government sa Rome Statute, no? Which organized the International Criminal Court. Pero be it noted that under the Rome Statute, once na mag-withdraw ang isang state party, the effectivity of the withdrawal comes only after 1 year. 1 year after the withdrawal, no? Ikadua, the complaint was already been filed before the ICC, before the Philippine government withdraws its commitment, no, or its participation to the International Criminal Court. Okay. Kaya once na ang principle dyan sa International Rome Statute is that once a state party is indicted under the International Criminal Court, bisan mag-withdraw pa na siya, jurisdiction has already attached, no, to the Philippine government. So despite yung withdrawal, patuloy yung pag-investigate ng International Criminal Court. Another is the issue on complementarity. Sinasabi ng Philippine government that you could not exercise your jurisdiction over the complaint, over the subject matter, because the Philippine government is
investigating the cases of alleged extrajudicial execution under the drug war ni President Duterte. Pero seriously enough po, President Duterte was indicted before the International Criminal Court, and at the time, he being the president of the Philippine government, he could not be investigated by the Philippine government itself because of the principle of tinatawag natin na immunity, no? The president is immune from suit. So how could you indict the president under Philippine laws when he is the sitting president? Another is that there is no serious investigation on extrajudicial executions or killings involving the drug war of Duterte. So marami yung nadi-dismiss kasi yung mga police mismo yung involved, and there is no high profile cases that were put behind were filed before the proper court of law. May mga iban lang exceptional, like yung case ni Kian dito sa Manila, yung pinatay na bata. Pero the other cases were not seriously investigated by the Philippine government. So you could not apply the principle of complementarity, yung sinasabi. And that therefore the pre-trial chamber has ordered the trial prosecutor to proceed with the investigation. And under Article 57 and 58 of the Rome Statute, once the pre-trial chamber has directed the prosecutor to proceed with the investigation, the prosecutor may ask for the issuance of a warrant of arrest. So ito yung hinihintay natin ngayon. Kung magre-request yung trial prosecutor ng issuance of warrant of arrest sa mga na-indict sa International Criminal Court, kabilang dito si former President Duterte, si Senator De La Rosa, at iban pa ng mga opisyales ng gobyerno, then they may be arrested, no, by the state parties, including Philippine government, because it is one of its treaty obligation is to enforce what has been agreed upon, no? Otherwise, kung hindi mag-enforce yung Philippine government, then there is a sanction under the international community. It might be na economic embargo or diplomatic protest, no? Maybe filed for non-compliance with the International Criminal Court, no? Furthermore, since the international Rome Statute is what we call part of human rights, no? And under the Constitution, international accepted principles of international law forms part of the law of the land. And since this is generally accepted principle of international law, then it becomes also form parts of the law of the land. So kailangan siguro mag-comply yung Philippine government should a warrant of arrest be issued. Okay. So meaning to say, despite nga kimmalasta yon iti ICC, adda pay laeng ti karbingan ti ICC nga mangyuswat iti investigasyon. Kada gitoy nga pasamak, attorney. Yes, sir. As I've said, once jurisdiction attaches to the complaint and over the subject matter and over the persons of the respondents, it will continue to be attached, and whatever happens, no, in the future, kahit mag-withdraw yung Philippine government, nandyan na yung jurisdiction ng ICC. So hindi mo na yan matatanggal sa kanila, and they could proceed with investigation and possible trial. Okay. Yung itong sa banda po ng warrant of arrest, kasi may binitawang salita itong si Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi basta-basta niya isusuko itong si Senator De La Rosa once na mag-issue si ICC ng warrant of arrest kung hindi galing sa mga local court. Any comment on this, attorney? Well, Senator Zubiri is not a lawyer. He may not understand what he said, pero including consequences of his own action being being a senator, no? Watch out, dapat he had to watch out his word kasi nakakaya ito sa international community. May treaty obligation tayo, may principles international law na pacta sunt servanda, no? Treaty stipulation must be complied with in good faith. Otherwise, you will be facing sanctions. Not only
sanction of reprimand, economic embargo, yung mga investors natin hindi na mag-invest sa Pilipinas as part of the sanction. Yung ganon. Or yung mga iba hindi na mag-export o magpapadala ng kanilang produkto dito sa bansa natin. Or hindi na sila mag-accept ng mga OFWs natin. So those are part of the sanctions. Another is under sa ICC, pwede rin yung mga state parties to the agreement may implement the warrant of arrest. For example, si former President Duterte makadto sa China, and China is one of the state party to the agreement, then the Chinese government may arrest him while he is within the jurisdiction of the People's Republic of China or Vietnam, or in any other country who signed the treaty. So they have the obligation to enforce whatever orders or sanctions imposed by the ICC. Okay, so once nga umentra ti ICC dito ket adu di kiti kung kontra gapot di nga da debate no da jurisdiction daw no saan is it possible nga they are accompanied by outside forces nga sumrek for panakiserbi ti anyaman nga kay serbi kaditi maimbestigar abogado? Yes, they may even i-request the UN Security Council to escort and in the enforcement of the warrant of arrest. So since it becomes part of the UN Security Council's duty now to enforce the warrant of arrest or accompany the pre-trial chamber to any staff of the pre-trial chamber to serve the warrant of arrest, wala tayong magagawa dyan. The Philippine government has to comply. Otherwise, may sanction yan. Okay. May sanction. Okay. May mga apela na rin na kay Presidente BBM na dapat hindi niya kikilalanin itong naging desisyon ng ICC. Is it possible for the President na maging ganon, na i-chepera yung naging decision ng ICC to continue the investigation? Come again? Posible po ba na hindi kikilalanin ni Presidente Marcos yung naging desisyon ng ICC? Kasi may apela si Senator Bato na dapat na siya umaasang hindi kikilalanin ng Presidente ang naging desisyon ng ICC na ipagpatuloy yung investigasyon, abogado. Malaking malaking sanction may impose sa Philippine government if the President of the Republic of the Philippines will not recognize, much less aid or assist in the enforcement of the order of the ICC. See, because it is part of our duty or an obligation as part of the community of nations to enforce the general accepted principles of international law, and one of them is the ICC. So kung hindi magkilala si President Marcos, then possibly we will be facing sanctions from the United Nations or to the community of nations. Yan sinasabi ko, yung economic embargo, that's one. Walang mag-i-invest sa Pilipinas, and there is already a statement among state parties that should the Philippine government refuses to comply with the ICC's order, then they will not invest in the Philippines. Okay. So malaking yan, considering na umaasa tayo sa foreign investment ngayon. Okay. Okay. So, attorney, sa ngayon po, bilang isang abogado or soldier of court, yung pong punto nitong ICC ay parang they are not satisfied with the investigation conducted by the Philippine government, especially the Philippine National Police. On your own, dahil nasa korte ka, marahil may mga nakita ka na rin dyan sa inyo, sa lugar na kinaroroonan mo, tama ba itong stand na ICC na hindi sila satisfied dito sa mga investigation? Yes, maraming cases of extrajudicial executions that were filed before the ICC, and only few of them are seriously investigated by the Philippine government. In fact, mayroong mga lawyers dito sa Western Visayas na pinatay in connection with the drug war. Members of the IBP. Sinasabi lang nila na these are drug lawyers. Mayroong 3 abogado dito na pinatay, and there is no serious investigation.
walang result sa investigation, and the PNP and the Philippine government kept silent about it. So there is no, indeed, there is no serious investigation on these extrajudicial executions committed during the time of Duterte's drug war. So tama lang yung ICC na, at yung dalawang magiting na mambabatas natin, si Senator Sonny Trillanes and Congressman Gary Alejano, in filing those cases before the ICC. Okay. Ito pong National Union of People's Lawyers, attorney, parang pinapasigurado nila yung cooperation nila sa ICC. Ito po parang grupo ng mga lawyers na kagaya nyo. Any comment on this? Yes, there is this National Union of People's Lawyers headed by Attorney Andre Olalia and Attorney Nery Colmenares, who also filed a case before the ICC. They are also one in saying na walang serious investigation, and therefore yung principle of complementarity cannot be applied, no? Kasi kung yung principle of complementarity means kung merong investigation and prosecution of all the cases of extrajudicial executions committed during the Duterte's drug war, then yung ICC could not come in. Pero since walang mga nakapile na kaso, ang dami-daming mga extrajudicial executions that were not investigated nor prosecuted before the court. So tama lang na di doon tayo magpapile. Okay. Parang may nasabi po kayo kanina na yung drug and war, siyempre presidente po si Duterte noon, but yung implementor is PNP, yung Philippine National Police. So parang ang naintindihan ko, correct me if I'm wrong, na parang yung yung sisi ay dapat mapunta sa mga PNP members, attorney. Yes, kasi hindi talaga investigate ng PNP kasi yung investigate nila is the president. This is in connection with the national policy before of Duterte to launch an all-out war against drugs. And by means all-out war, ang daming mismo sa pronouncement yan na marami talagang napapatay. So how can the PNP go against the sitting president? And how can you prosecute a sitting president when he is immune from suit? Kaya nung pag-file nila doon, you could not apply the principle of complementarity because there is no actual prosecution of the mastermind of the killings. Okay. Attorney, maraming salamat po sa binigay mo pong pagkakataon. Maliban po kung may mga gusto pa po kayong liwanagin para sa mas pagkaka-informa ng ating mga taga-pakinig. Go ahead po. Well, the ICC is an institution put up and duly agreed upon by community of nations to protect human rights and to prevent crime against humanity, mass murder, among others. No, all the purpose is to restore law and order and to protect the dignity of human beings. So it so happened that the drug war really brought out immense suffering from and gross violations of human rights, no? Kaya doon pinapile. That's milestone undertaken by community of nations that must be supported in order to restore law and order and protect human dignity. Yun yung objective niya. And thank you very much for the time given me, Robert, classmate. I hope na I will be lucky again to be interviewed by you because this is a very popular program dito sa Ilocos Norte, and mailiwak met kadigiti ka kailian tayo dito Ilocos Norte tataga dita akmet Robert, so nimbag nga aldaw yu amin. Okay. Nagyaman akti ito na tiyempo. Attorney, I'm sorry pero may pahabol na question dito. Kunanad toy, damagin man ken ni abogado, saan niya ta nga naglabes ti implementasyon ti drug and war during Duterte administration dahil kakompetensya ng mga pulis, yung mga drug people. Sabi niyo rito, parang kompetensya sa mga tao nga involved in droga. Gabi, siguro, basehan na, di kita investigation. Ngayon suswat ti Senado, attorney. Yes, that is a correct observation. Kasi yung ibang observation nila is yung mga PNP na involved sa drug war also into drug peddling, no? Okay. May lumabas ngayon sa mga recent investigations
na yung mga involved, yung mga top generals and including yung multi-awarded, nahulihan ng toneladang mga drugs o shabu na binebenta rin. So it could be na war, turf war para eliminate ang competition para sila yung maghari. But whatever it is, your guess is as good as mine. Okay. Okay. Okay, once again, maraming salamat po, Attorney Ray Gorgonio. Mabuhay po kayo. Salamat, Robert. Okay, so diya po ni Attorney Ray Gorgonio. Attorney Ray Gorgonio, nakabase po siya sa Bacolod, but he's a native from Dingras, Ilocos Norte. Dito sa Barangay Daapo, Barangay Chairman Rosqueta. Dito Barangay da, gagayim kay Kapsat. Nakapana ko na po, dito Baleda, dito Dingras, boundary ti Marcos, kenda Dingras, gagayim kay Kapsat. And nataon na siya po'y isang kaklasiko idi agbasbasa akiti Northwestern College gigihin kay Kamsat na. Okay, so may kadwan niya abogado apo nga may interview may panggep iti jurisdiction ti International Criminal Court diri pagilian nga Pilipinas. Timuna ni abogado Juanito Antonio from San Nicolas but nakabase rin ni Manila as a practicing lawyer gagiyem kay Kamsat. Kasi demi tapos titakder na. Digi makukwestiyonaran na pasama ken before nga kumalas tayo ti biyang ti International Criminal Court through President Rodrigo Duterte kung naso adda jurisdiction da. So through with Attorney Gorgonio adda jurisdiction da gagayim kay Kamsat. DOJ Secretary Crispin Remulla is a lawyer too. May summit nga lawyer gagayim kay Kamsat. Nga nang ngited apo ti pamagbagana nga nuwen ken mabalin kadagitoy nga alaldaw nga kabaraan dito nga isyuhaan nga agbiyahe da presidente dati nga presidente Duterte ken senador Bato de la Rosa kadagitay nasyon nga nakipinirma apo ti Rome Statute seknan ti panakabuanga iti International Criminal Court. Yung masama po rito, yung mga economic embargo, yung mga effect na apo iti ekonomiya ti pagiliantay nga Pilipinas or DJ mabalin nga panag-protesta kontra kada tayo ti international community gagiyem kay Kamsat and even the United Nations papagayam mabalin kano apo ti mangala ti International Criminal Court ti mga escort kada kwada nga umay no adda serbida kas na kumawanan to pares gagiyem kay Kamsat base apo kada tingin inuman tayo kani abogado Ray Gorgonio. Okay, mapantay ito na po kada ti taga-Sarat. May isa nga balasitang pimusay ditawin ng sangapulo ket tallo from Sarat, Ilocos Norte na irekomendar babaen iti obispo ti Lawag City, Ilocos Norte gagayem Kamsat nga mapagbalin a santo. Ana nga ta digiti mang qualify king kuana tapnon di kas agbalin na santo. Ngem kabayatan na agyaman tayo apo kading sumganad. Thank you very much Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo di Baguio, kahit yung i-konsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, iti TMT Construction Company nga Masarakan, iti barangay number 48A, Kabungaan North, Lawag City, launa na po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, agingga nga malpas ti kayo patak dire na paslek, agserbi ka na kayo asipubud no, TMT Construction Company. Babayan di pa nang imaton, ti agtagikwa ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga Masarakan, iti Balintawak Street, ti Sudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. At danda ka dito laing nga aircon technician, tapno ornusenda, ti aircon, ti lugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, kukwa imat batunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan, itiwayan ay Hawaii. Welcome home, kasinsin. Mr. Onofre Durupan, nakabakasyon man nila po dito pagilantay nga Pilipinas, mani po dito wayan ay Hawaii. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Lani Corpus, pagyamanan tayo, mani po dito Xiamen, China. Ni Elvis Panabang, ni Mrs. Mercy Panabang, di Pearl City, Hawaii.
Kaya nagyaman tayo, kay ni Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano, di Banggi, Ilocos Norte. Sir, happy birthday, Apo Konsehal Joey Soriano, dita Banggi, Ilocos Norte. More blessings, more birthdays to come. Happy birthday, Apo Sangguniang Bayan Member Honorable Joey Soriano, di Banggi, Ilocos Norte. Daytoyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan di modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti ginubing ken nagtutubo daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian niya gowns ng babae, kastamit din ng ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique. The home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adun na pala, supatapulo ket 8 minutos, kalpasan, ti oras tayong alas 12 papagayam, tuloy ti damdamag ni Berto. Dakkel wino adda ti posibilidad nga agbalin niya santo ti maysa nga 13 anyos nga balasitang nga Pilipino kalpasan ti panangaprobar digiti obispo ti maysa nga Episcopal Conference ti Diocese of Calibo sigon ti Catholic Bishop Conference of the Philippines. So kahit nasa wen pinaburani na po digiti obispo ay tinet na naiswat nga konferensya apo ti Diocese of Calibo deti panagbalin niya santo ti maysa nga 13 anyos taga Ilocos Norte taga Sarat gagayem kay Kamsat. Daytoy ket ni Ninya Ruiz Abad natay iti edad na nga 10 ket 3 gapu di sakit ti puso daytoy ket di tawen 1993 ngem nang ipakita gagayem kay Kamsat tinaiget nga debusyon ti Eucharistia segon itibiyang ti CBCP. Nagipapay kanon ni Ninya Ruiz Abad kadagiti Rosario, Biblia, digitay libro nga pagkararagan ken kastamet ten digitay napatig unay nga imahen en nagdumapay nga banbanag seknan apo iti relihiyon. So digitay qualification sa po okay idi panawen na saan nga basta-basta nga ti maysa nga ubing nga babae nga agtawen ti 10 ket 3 ket makaaramid ti kakastoy nga banbanag ken agibanghelyo kadagiti sabsabali. Daytoy apo ket segon ken ni Bishop Renato Mayugba dito'y siyudad Tilawag. Ti obispo tayo apo dito'y siyudad Tilawag. Ni Mayugba tinangkid daw kaditi obispo nga lokatanda ti kalikagom nga agbalin nga santo ni Ninya Ruiz Abad gagiyem ken Kamsat. Di balikas ni apo Renato Mayugba. Ninya's life was a prayerful life full of reverence, worship and intimate relationship with God Jesus Christ, the Holy Spirit, and to the Blessed Virgin Mary. Balikas apo detoy ni apo obispo Renato Mayugba. Apo ti manang aprobar di obispo
Ket mangrugi agagiyem kaabsat ti formal nga panangadal iti nagbalin nga biag ni Ninya Ruiz Abad. Digiti imuna nga paset ket detoy ket pakaibilangan ti panagkalap ka iti informasyon seknan iti nasao kandidato ken kastameten pannakiinuman kadagiti saksi nga makabigbig makaamam mo ken ni Abad. So adda ti mayuswat apo nga background investigation kadagiti makapaneknek apo kadagiti nga imununan nga waragawag nga inararamid ni Abad idi si bibiyag pay 13 anyos hanga talaga nga amoy do kita 13 anyos sakit mapanda pa lang makikumbato di ba mapanda agsursursur agpaspasyar but dito Ninya Ruiz Abad base apo ka rin nagbalin nga rakurak ni apo obispo gagiyem kay kabsata sakbay nga pimusay iti edad na nga 13 papagayam adu na po digitay inararamid na nga mang parayray iti pamati nga kasti panagibunong ti Rosario, Biblia, digitay pagkararagan nga libro, digitay napapateg nga imahen ken sabsabali pay nga bambanag nga adda pan nakainaig na apo iti relasyon gagiyem ken kabsata. Kinunamet ti CBCP nga mabalin nga agbayag iti tawen, adu nga tawen, sakbay nga makapagdesisyon na ti Ruma seknan ti beatification ken canonization ni Ninya Ruiz Abad. Ni Abad nayanak dimmakkel apo iti Quezon City. Ngem imakar ti pamilya na iti Sarat, Ilocos Norte, iti tawen 1988 Ruiz Abad, amo temeten apo ti Ruiz Abad ni dating apo Mayura Corazon Ruiz Abad gagiyem ken kamsat digitay Ruiz dita Sarat Ilocos Norte dapat digitay taga media nga Ruiz gagiyem ken kamsat nagturpos ti elementarya subing pay dumay ditoy kasi nagturpos ti elementarya iti Mariano Marcos State University Laboratory School segon pay detoy apo iti CBCP. Iti Agosto 16, 1993, naatake ti puso, bayat nga adday ti pagadalan. Ket ditoy nga naitaray iti ospital, ngem daksanggasat apo pimusay ni Ninya Ruiz Abad. Bangkay ni Abad, ket naiyatanem iti maysa nga pampubliko a sementeryo iti ili ti Sarat segon iti CBCP gagiyem ken kaamsat. Ayon so dijay ni Ninya Ruiz Abad nga kandidato nga agbalin nga santo gagiyem kaamsat. So bali third Filipino saint nukwan ni Ninya Ruiz Abad umuna ni Pedro Calungsod ni San Lorenzo Ruiz gagiyem kaamsat ket no paboranti Roma tinagbalin niya rekomendasyon dito obispo dito yung Pilipinas gagiyem ken kabsat nga agbalin nga santo maikatlunukwan nga Filipino saint ni Ninya Ruiz Abad gagiyem ken kabsat amo yun napapatig unay dito apo nga mayam mo iti publiko para kanyak ti no pay adda digiti mamati nga medyo mapukpukaw tinarayray a pamati saan lang iti biyang ti Katoliko no diket ori sabsabali pay nga pamati or sekta ti relihiyon kasi kita inyo ti biyang ti Romano Katolika gigiyim kamsat adda diti kampanya renewal of faith pabarwen parayrayen ti pamati so kahit nasa wen medyo mapuypuyupoy ti pamati gigiyim ken kamsat ket no maibaga digitoy kakastoy apo nga nagbalin nga gapwanan ti maysa nga tao nga kaskadeti inararamid ni Ninya Ruiz Abad iti edad na nga 13 or before pa nga ag 13 anyos kasi natay so na 13 years old before pa nga natay gigiyem kay kabsat addan digitay na idumduma nga aramid na agtawin siguro 12 ket maysa gigiyem kay kabsat nang ipapay kanon na po kadigitay Rosario, Biblia digitay libro nga pagkararagan ken kastameten digitay na santuan nga imahen ken sabali pay nga banbanag nga adda pan nakainaig na apo iti relihiyon so sapay kumatagbalegi apo ket maipan ti honest to goodness nga investigasyon wenno panangam mo kadagitay nagapuanan nga mabalin nga mangkonsiderar wenno mamagbalin nga santo ken ni Ninya Ruiz Abad nga taga Sarat, Ilocos Norte.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices. Mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Tuloy-tuloy, dapat bati, talo ang minutos kasangwanan ti oras tayong alauna, but kamakam tayo po dito sa bali pa nga damag, gagiyim kayong kamsat. Pakasik na po ti biyang dito ay pagadalan, gagiyim. Dati po, medyo siguro, di kita pada nga marigrigat nga pagpaadal. Nag-issue po ti open letter, di para kanina nagpampanday linteg, tidakil nga grupo ti private schools nga umapapela, iti panakaipasa ti Senate Bill 1359, when dati no permit, no exam prohibition act, saan niya mabaling nga, saan niya nakamatrikula, hindi mo pag-tesen. Kasi yung permit, di ba, pagka may kang kati permit to take the examination, masapol nakabayad ka, ti obligasyon mo. Nakapirma dito iti Catholic Educational Association of the Philippines, SEAP, Philippine Association of Colleges and Universities, PACO, Philippine Association of Private School, Colleges and Universities, PAPSCO, Association of Christian Schools, Colleges and Universities, Astameten, the Unified Tibet of the Philippines, Incorporated. Tinasaw nga surat, ipitpiting ti grupo nga mabalin nga adu ka diti private schools ti mabalin nga agdiretson nga makasira gapo wenno nga detoy ket bunga no kwan no ti epekto tinasao nga linteg na no mapersar nga no saan na mapersar nga agbayad ti tuition iti umiso nga oras diti estudyante babaeng ka diti naganak kadakwada maawanan ti pundo diti nga private schools iti uneg laeng ti 2 bulan nayon pa iti grupo nga adu diti grupo mangisursurok and stop ti maawanan ti trabaho no awan ti cash flow iti maysa nga pagadalan. Mabalin nga may patungpal kas mangsulbar karidi pagadalan no saan nya makabalin nya agbayad di tuition iti umiso nga oras segun kadakwada. Nangiparwar pa iti statement kontra iti NPNE Prohibition Act no permit no exam Prohibition Act ti University of Mindanao. Nga dito ket kadadakilan na private school di Mindanao, ken Cebu Institute of Technology, CIT University, nga dito ket marigatan nga makabawi gapu iti epekto ti COVID-19 pandemic ken kastamet ti Bagyo Udet iti 2021 Ti NPNE Prohibition Act ket naipasan iti third reading iti 5 bulan ti Marso. Wena po adu diti mga ngibaga nga manganta agserra dito nga private schools no kas pagarigan may patungpal di apo no permit no exam prohibition act mangipawila po nga saan mo nga pag-examinen no awan ti permit wenno saan nga nakabayad in short iti matrikula na dagitay agad-adal gagiyem keng kamsat ya mainaig pa iling ti eskwela gagiyem amuyo babalin ko natin iti pada nga naganak napintas no may pasaday nga linteg tapno saan ka nga makarra-karra wenno maarikatot nga agirmedyo ti pagmatrikula ang empty metag suffer di kitay eskwela kasano metete pang pasweldudan manipud janitor ringan at mangisursurok ken sabsabali pa nga empleyado da gagiyem keng kamsat ida apo adda di kitay
pagadalan nga nangipilan apo ti position paper na para di pa nakaingato ti tuition dati siguro ti pakabisitan digiti naganak gagiyem kay kabsat may ngato manen ti tuition fee nagsumiter iti position papers iti opisina ti Commission on Higher Education when no ched ti grupo digiti agad-adal tapno ti kasta apo ket ipaniknek when ipakita da ti panangkontrada iti tuition fee and other fees increase. Digiti may ngato, especially ti matrikula ken sabsabalipay. Kagidnan ti apelada iti CHED ket digiti grupo digiti nga grupo digiti estudyante manipod Ateneo de Manila University, University of the Philippines, De La Salle University, National University, Centro Escolar University, University of the East di Caloocan, Kent University of the East, Manila. Gagiyem ken kabsat. Inpetting da ngayon dilikudan dito nga panawagan, ket kariti na palpalabas nga bulan, ket sa kaslasaan nga idandaning idaw, minu ikaskaso dito CHED, babaen iti CHED chairperson Popoy de Vera. Popoy de Vera is from Ilocos Sur, gigiyem keng kansat. Segun iti grupo dito estudyante, kontraen da tinayon nga gastos when matrikula, no sa dinno nga posible nga umabot ti sa 3% aging gana ti 9%, ti pagngatwan ti matrikula digiti agad-adal karakkelan nga pakaingatwan ti tuition fee ket ti University of the East nga 9.5% gigiyem ken kamsat panangilawlawag da nga saan nya nainkalintigan nga maingato ti matrikula aglalalo ket agrigrigat ti tao agrigrigat ti biag ti tao nukas pagarigan dinggenda ti panawagan agtuloy deto nga ano kas pagarigan saan nga dinggen ti CHED dito nga panawagan ket ituloy da dito nga panang riingda iti CHED tapnon ti kasta mangarami diti tignay ket saan nga may tuloy ti maplanplano nga panakaingato ti matrikula. Kinunapay ti grupo nga makipartisipar da iti rally iti State of the Nation Address. Ito na ni Presidente Bongbong Marcos into no Lunes, Hulyo 24. Ayun gigihing kamsat. So estudyante na po ti umapapela saan na digiti naganak siguro. Marik na digiti estudyante amuyo properly informed ti estudyante tatang kadigiti pasamak epekto ti El Nino, epekto ti COVID-19 pandemya. Naging kakadita, kadito may baga nga di pa nakababot apo ti biag ti tunggal may sa kadateo gapo iti pandemya. So nga siguro di jeti nang idurong kadakwada tapnon ti kasta submitir da apo dito position paper da iti biang ti CHED ti Commission on Higher Education amuyo ti Commission on Higher Education isudat mga assess kadito eskwela gagiyem ken kabsat as assessenda digiti properties, kagamitan ti maysa nga pagadalan apo ken isuda pay apo ti mangipaay iti panang pabor no kasapulan nga maiangaton ti matrikula especially digiti private schools gigiyem ken kaamsat. So wait and see manen. Ani ati agbalin nga dang ti Commission on Higher Education idi dati nga nagbalin nga apela digiti ti grupo digiti agad-adal idi nagduduma nga universidad idi entero pagilian. Awanan na po tinabati pa yung oras ti deto nga aldaw para iti programa ti Damdamag ni Berto. Dere po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatinin tinatalinaay nga malem ti Huwebes papagayam, agyaman kam tingkay panagdingig, ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibukod kayo alubar, idintero paginian, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket
agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanom nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters tadije pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at imet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanang nasalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo baka ket no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen mga no aglayos ket ma-overflow ta karayan madida makarukat ta nakagalot ta why not igalot yung laing nga di asidek di balbalay yung mga ramit kay te temporaryo ng paglinungan ta. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pay ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert as namin lang DJ pinag-change oil lugan DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan iso ti pinaka-puso kung namang Robert no tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagi ti tao kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay.
anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat, ti napalabas. May kadua gundaway, papagayam, kablawan na kayo, itinagasat nga malem ti Huwebes, petsa 20 di bulan ti Hulyo, 2023. At ito'y manen ti programa, Ti Napalabas. Awisan ka ngayon, tapno ka ng kayo may nilasuti na isang oras. Tapno hintay manen padayawan nga ibasa, ti surat nga na kay palaunan. Tinapalabas ti biyag kinayat, ti maysa apagay. Agyaman tayo karinayat, kami papay di tulong at suporta di programa tayo tinapalabas. Pagyaman na tayo, ti Maridayaw, nga kaming ti konseho, ti Ili, ti Banggi, ti Honorable Joey Soriano, nga kasangay iti dito na. Happy birthday, Apo Konsehal Joey Soriano, di Banggi, Ilocos Norte, sa akin na nadupay nga blessings, at nadupay nga panagkasangay, tinumteng parang ito. Panabang ni Mrs. Mercy Panabang, Manipuri di Pearl City, Hawaii. Ni Ma'am Lani Purpus, Manipuri di Xiamen, China. Ni Mr. Onofre Durupa, ni Diwayan ay Hawaii, naragsa ka man nagbakasyon mo kasinsin. Adaman din ako dito Pangiliante nga Pilipinas, kaya kasinsin ko Onofre Durupa, na nagpapiliwayan ay Hawaii. Thank you very much, Met, kani Ma'am Elis Tamayo. Isa namang uma, namang subsuporta ka na tayo, iti programa tinapalabas, iti programa Damdamag ni Berto. Ma'am Elis Tamayo, Manipuri di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, ini Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, ini Balintawag Street, dito Ciudad Tilawag. Adaan ka rito nalalaing nga aircon technicians, tapno runusan na di problema ti aircon tilugan niya. Tipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, ini po Balintawag Street, Lawag City, kukuwakin naman patunan ni Engineer Neil Jose. Pagyaman ng Tiyupay, ni TMT Construction Company, nga masarakan ni Barangay number 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, maribot pa nakaplano ang hinggang na malpas ni kayo nyo malagdiri na masdeg, agserti nga si Kukuto, ti TMT Construction Company. Pabenti pa nang imaton ti agtangigwa ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kami nga muli konseho, ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Dr. Alan Taylan, manipun ni St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City.
Madarikrik-nayan nyo ako ng Baguio, kaya nyo may konsultar ni Dr. Mapan, hindi Dr. ang mamagkalkan, Dr. Alan Thailand, ni St. Camillus Neveris General Hospital, number 121 St. Lawrence Street, Lawag City. Daytoyen tinururay di revisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayang kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Rugyan nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayam. Dahito nga surat ket naggapo iti maysa nga pagayam nga kayat ni iti paawagan iti tangatang iti nagan nga Eden. Maysa muna iti surat ni pagayam tayo nga Eden. Di napalabas ko, Manong Robert.
damit din ti kadwa iti technical side. At tuya kita nga may med. Iniday ito yung programa bueno na dayaw nga biyang mo. Tapnoy nag-ipaset, tinapalabas ko. Napalabas nga uray kaanuman, jakyon kalipatan. Tinapalabas nga nakaibinggasan, ipudpudno nga tinatao, tinatauda, naging gaita ket iso, tikadwak na magtalkalay tayo, idinabatbati nga paset, ibiyang ko. Sugyan ng tamanong inagtawe nag-isa mapulo ket dua. Katurturpos ko ini iti elementarya. Inita, agdesisyon ni Papa. Ti amak nga, mabilbilang ti oras nga kandanay di sidong mi, ken ni Mama. Kasto'y tinagbali na salitaan, milagros na kapag desisyon ako. Napanluga ko, hindi kasto'y na sitwasyon ka. Di sitwasyon ta nga, ilimlimit ka ti, nagbali na relasyon. Kaya kung mayawit kayo ni Jebala, agyan tayo siya dyan. Agtitimot tayo kaniti. Anak ko, hindi mo na nasa. Kastagat-tekin ni Mama. Nadlaw ko ti kasla panagdanag, kuno panagnervyos ni Mama. Iniday di nga daw. Kuno day di nga balikas ni Papa. Angin, Ben, ako din saan na kami na maawa. Tigilin mga anak mo, kanina. Amot yung kahit ni Ma'am Suda. Sana kaya't nga daligdi, maikampay nga, agkapunin ako kapay. Amo ko isulat, nagitilaing pada na nagabaktan, tinipintigil. Noong nagbali na katakot ka rin, ibang mga anak. Saan ito? Patibkirekon tinangkit yan rin na. Tapno ni San Ring kayo. Karba yung laing ilaban kayo, itarap na kaninin. Namigpit. Masapot din tayo na mamigpit ka. Nga na kayo, pamilya. Nga sikat, inati anak ko kaninin. Amok yung galit ito. San mo liplipatan niya, nagbali na katakot niya. Inisibitin ka niya. Napatigagayin ko di asawa. Ginagawa ka ng baso kuman, pinangatungking kay Gagrahe pa. Mapakawan niya. Manakahawan ni asawa. Maiduma ko na hindi ugali di ina. Kinumrenig ni Juan. Amo ka natatansin na. Kawan ti imala hindi di asawa ang ugali. Ugali di apo dapat. Walang mother na ugali. Mabuti na. Ben. Ang mga nagbaling niya biktima iti kinaranggas. Di anak ka na dito. Inbagakon ka. Masapol nga ang aminin tanden. Tapos tigas na bigbigin na kayo din, hindi makapamukan niya, kinakaman niya. Kasi kakit, ina, nila. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort
Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kanirag kakadakkel pa premium nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Mariknak, ti amak, ngagar-ari ka ni mama, ididedi agundaway. Awan na aramidan nga manong Robert no dinagtungpal. Ore siyak agama kakidi, gapu ka riti nang ngigak nga ugali di tao nga mabalin, nya agbalin na kabalay. Ti ina ni papa, kendi iti dua nga anak na iti muna nga asawa na. Agpagayam ti asawa wenno dati nga asawa ni papa ken ni mama. Ket isu iti nangalaken kwa na tapno agserbi nga katulong na. Wenno katulong da. Ti inak manong Robert ket taga Bisaya. Kastamit ti dati nga asawa ni Papa Ben. Ditoy nga naiset wenno na ituding ti aldaw nga panangyawid ni Papa Ben kada kami. Iti mismo nga pagtaengan da manong Robert. Arig na makasangit ti inak. Idi agsarita kami kalpasan ti panagawid ni Papa. Anak ko, bukas pagarigan, mapantay ti pagtengan da Papa mo. Agsingsimpit ka, saan ka unay nga? Agal alikute kuno agputi-puti. Amot ti ugali da. Ma, mabuti nga. Marignat na damak yun ya. Mayawit tayo di pagtengan da Papa. Api nga min ma. Api nga kasto ti biyag ta. Naunday wenno. At idong nga istorya anak ko. No basol ko man. Basol ko man ti panatulong mo ken ni Papa. Idi agrayo kanya kalpasan ti pusay ti asawa na. At dikirik ka basol ko. Jak idi na isuro tirik na. Nat nagtirik na kaputi asik ken ni Papa. Naliday unay ti kupusay ti asawa na. Tigayin kong asawa na. Ket idita agsikuga. In panaw na. In panaw na kaputa muna saan na maawat ti na ti kadda ti relasyon ni. Aglalalo ti itataom nga kasanak na. Kaya't nakading asawan mangat. May saak nga mitsa ti mabali na gura no kas pagarigan. Nagsinnaay ni mama. Tsaka mo. Tsaka mo no dan nagbaliwan na. Tilas udti. Sa nga pulo ket duan no nasursurukin at awen nga napalabas nga jak nakikita idagabuti pa ng ilimeng ni Papang mo kadata. Tsaka mo no nagbalidan. Ngayon no saan da pa yan nagbaling? Sigurado ka na po. Sigurado nga maumsi wenno buraen data.
Ada ni Papa. Nakasarita kong tagtagikway ti dito nga balay. Saan tayo nga upaan? Ikarga tayo, hindi kiti arwatin nyo, ken sabsabali nga gargarin. Hindi kiti sabsabali, kiti bati yun. Makamutun, ti sumublat niya agupay ti dito nga balay. No, usarin daw yun saan. Sigurado ka din ti dito nga desisyon mo, Ben. When ko nakumit ken kan milagros, nasken nga maamamudan ti kinatao, ti pagtingken pasama kiti nagpetan ta. Saan nga ti agnanayon ket mailimit na deto eh. Ken may isa. Kaya't mo ka di nga no kas pagarigan mapapaunanak ket awan ko nga pulos ti paglawagan ti pasamak ti biyagta kang runaan na ti kadta ti anak na nga ni Eden. Saan nga nakasumbat ni Mama? Iti sa lutsut ni Papa. Ti Diyos ko mga ti mang tarabay ka na tayo. Ang lalo ka na kami ti anak mo nga ni Eden. Aramidek ti amin na kabalinak. Tapno maproteheran kayo nukas pagarigan. Edi makadanon kami ni Tibalay da Papa Manong Robert. Kastoy tinagbalin nga eksena. Hindi makasangom iti inana nga ni Ma'am Milagros. Wenno apok abaket a Milagros, kaputay na ti ama. Anya ti kaya ta sa wende ti Ben? Asino dito yung ubing? Ket Milagros? Adda ka pa ilayang ditoy? Mano natawen nga dili ka nakikita? Nasursuruksan nga sa nga pulo ket dua ataw. Agpalawag ka man, Ben. Balikas tina ni Papa. Mama, inaramit ko dito itap nung tigas na malukaisan nin tinabayagin na nakakumo sa palimit. Ni Milagros nga katulong tayo, ken katulong tayo, hindi si bibiyag pa ti asawa. Napatigagayem ti pimusay nga asawa. Naadaan kami ti relasyon. Naadaan kami ti relasyon, ken nagbunga dito nga ayan ayat ni. Isu ni Eden. Ni Eden ket apo ko yo. So nga pangaasi yo. Awatin niyo kumayda. Pakaasi ni Papa Manong Robert. Eden, apo ko, nagtao di ti katulong. Dito ti kayat mo eh. Ipamatmat kanya. Balikas ti bakit? Nga ina ti ama. Simmang ba, bueno simmong batpay ti may sakadiri anak na Manong Robert. Kada ito'y kiti lalaki nga agnagan kanu iti bini. Lula, pagtalawim di kita nga basura dito'y. Sa nga rumbing o may makipagnaid ka datayo. Anya lakit din na Papa. Itapay ta bumaro akong ti. Panangipudno mi ti kaadda ti putot mo iti ruar, kabsak mi iti ruar. Panangkastigar na ken ni Papa. Agluluan ni Mama iti dedi agundaway, Manong Robert. Idinto nga agar-arin ti sigduker wenno panagbuteng kanya. Ure ti anak na nga babae nga agnagan iti bi. Ket imbaga na iti apuda bakit nga pagtalawin ta kami. Dupay kasta nagbalin nga natangken ti desisyon ni Papa. Ket dito'y nga kinunana nga awan ti makabalusingsingan ni nagbalin nga pangiting na. Makipagnaed kami kanon, ididakkel ba na ina. Nga uray no kumontra ti inana, ken digilidwa nga anak. Kabsat yun ni Eden. Ina ni Eden ni Milagros. Siyak ti matungpalit ti deto yung daway. Saan ket di nga na tayo? Agtitipon tayo kas may nga pamilya. Ken nuwen ken mabalin. Awatin nyo ni Milagros nga kasasawa ko. Ken awatin nyo met ni Eden kas may sa akabsat nyo.
Idinto nga digitidwang anak na nga dapili ken ni Bing ket imuli na. Nagtultuloy met ti panagbasbasawang ni Lola Milagros nga ama ti amak wenno ina ti amak Manong Robert. Ken impet-petting na nga di na maawat nga maiserrek digiti tao nga kasla basura iti mismo nga pagtengan na. Idadda kami ti uneg ti kwarto inlak ni Papadeto. Saan kayo marumulwa? Dito'y kayo kailangan. Pag maumawen nyo ti pungtot ni mama, ken di duwangan na to. Siyak ti makaamo makisarita ka na bata. Papa, mabuti nga. Mabuti nga munay. Pang-aasim papa. Mapangkamilangin nagpedit sa bali. Saan na dito? Mariknak na saan na kami nga maawat kiti mama. Pang-aasim papa. Pakaasik iti amak Manong Robert. Ngayon peteng na nga saan. Nga masapul nga itakder na kami. Kaputa kasapulan niya amuta kami. Kang runaan na di kabagyan, papagayam keng kapamilyana. Nga addaan da iti anak kin ni mama. Nga siyak da ita Manong Robert. Rimwar ni papa iti kwarto ket dito'y inararakop nak ni mama. Nagsangsangit kami, Manong Robert. Tuloy tayo, ngay basa rin surat ni Pagayam tayo Eden, agyaman tayo ka rin sumaganad. Pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, manipo dito St. Camillus de Lelis General Hospital, edi number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo iti bagiyo, ket ketyo di agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, edi St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Agyaman tayo ba di TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging nga malpas ti kahit yung patakdere na pasdek, ag serbi asipubud no, TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitulyo Provincial. Adaan ka rin nilalaing nga aircon technicians tapnurnusen da ti aircon tilugan nyo. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, kukwa kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa'y kani Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano ti Banggi, Ilocos Norte, happy birthday, Apo Konsehal. Ni Elvis Panabang, ken Mercy Panabang, manipo diti Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo kani Ma'am Lani Corpus, iti Xiamen, China. Thank you very much and welcome home, Mr. Onofre Duropan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo, manipo diti Barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, TMT Construction Company, ti 48A Kabungaan North, Lawag City, kani Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Siyempre, mesa. Level up your lechon manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaparize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di gisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ti modelo ang lugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nakipag naed kami nga ruden, inipagtengan da papa, Manong Ruben. Ngem talaga nga, nabara ti dara ni Lola Milagros ka na kami. Kang runan na karitidwa kakapsap ko iti ama nga nabili ken ni Bing. Iti may sa aparbangon, napan kami ken ni mama iti mismo nga kusina. Matmaturog pa'y laing idi ni papa. Iti kwarto nga, nangitarusan na kada kami, Manong Ruben. Anya ti aramiden tama. Apingin may ito dito kusina. Dati-dati kat yalaan na tanit lang ni papa iti kanenta iti kwarto. Sana na ko. Mabalin niya, mapunas ti gura da kanya. Kengkas damit kengka. No, agtrabaho na. May suro kami din ka diti rumbeng nga aramiden. No, tumulong iti kusina. Sana yan. Uwin ma. Angin. Sabali dito yung kusina mama. Nakalawlawa ket nangingina di kiti kagamitan. Sigurado nga anda ti maperdi ka dagiti ket nangina ti bayan na. Saan ka nagtanan? Kabisado ti agusar kay so amin nga ka ramit iti kusina. Ure no kasto ti kadakkel. Ken narwama kiti ti abalay. Kas na ko namin dati ang katulong na papagno. Kayem ko ti imo na nga asawa na. Aging ka nga naandang kami ti relasyon. Nagbaling ka nga bunga. Sige na rin ma. Agluto ta ka din. When? Agluto ta. Amot ti paborito ni Ma'am Milagros. Paborito na nga pamigat ti bacon sa tenti. Orange juice. Kaya't namet ti sinangag wenno kinirog na ina. Nagidubing ti dati-dati nga isagahanap na nakwada iti gatas tsaka muitan. Kitain ka no dati pundo iti refrigerator. Rinugyan ni mama ti
nagluto manong Robert. Noan niya digiti amok na itulong keng kuana, intulong kumet. Agingga nga nakiktot kami, edi sumungad ni Lola Milagros. Nagpalakpak daytoy manong ko. Ket kastoy digiti simmaruno abalikas na. Very good, very good. Talaga nga, agpabilib kami taya, Milagros. Kinunana ken ni mama. Saan, ma'am? Ngem, ada kami metlaing dito balayo. Apekit din niya jak trabaho ti dati nga trabaho. Dito ti magustuhan ken ka. Magustuhan ka, idi gabutan nagagit ka. Awan sa pulik. Nadalos ti balay, nadalos ti kulisina, nadalos ti comfort rooms. Gapo iti ginagagit mo. Pati ti hardin. Ti dating hardin ko. Naurnos ti masetas, nalalapsap na. Gapo nga rod ta nagagit ka. Nga mamum ka di nga. Saan niya makaumanay ti kinagagit? Nga, mga lukoy kanyak tapnon ti kastakit. Awaten ka nga asawan ti anak ko. Pakairamanan ti anak yo. No nadalos ti kubeta, gapoy ti gaget mo. Ejay ka kubeta nga may bakay. Iti kasilya, pakairamanan ti anak mo. Ngem gaputag, disnudo ka nga agluto. Amok nga amom, no anya ti paborito. Lutwem, ken manipo dita, sanak nga awagan iti mama. Ure ti anak ko. Jak kayat nga awagan nak iti lola. Ure pa'y nuputot keng kati anak ko. Dagiti laing duwa nga inauna nga anak ni Ben, tibigbigi kita nga po ko. Ngem ti anak mo ket saan. Kaskunak, no nadalos ti kubeta, iso ti pakaikaryan. Iso ti pakaikaryan yung agina. Naawatak ti kayata sa wen ni Lola wen no Ma'am Milagros. Makipagnaed kami ngem saan mi nga awagan, wenno saan mi nga ibilang nga kas kapamilyami, aglalo nga yan. Gaputa ti kanulaeng kubeta ti pakai, karyan mi nga ina. Awan ti nagbalin niya, sungbat ni mama kari tinadadagsi na barikas. Ni Ma'am Milagros, idilede agundaway, manong Robert. Kalpasan ti, panamagsasauna kada kami, wenno panang bilbilin na kada kami nga agina. Simmaruno nga, imay digiti dua nga anak ni Papa Ben. Damanong bili kani manang bing. Oh, ada kayo naggayaman dito kusina? Kamok no ni Lola ti madanon mi dito iti iso ti dati-dati nga mga isagana iti mabigat ni. Total, ada kayo metlaingin dito ken dati kayo metakatulong aglalo ken ka Milagros. Agluto ka nga ron, iti kayat ni. Ay, wen, anya ti kayat yu apamigat. No siya, ket, prito nga itlog. Ken no dalong ganisa dita, mangiluto ka man. Kayat ko ti gatas. Ori siyak met, kastamet ti kayat ko apamigat. Kino nati, babae nga ni Bing, manong Robert. Sinitsitan nak ni mama, ket dito ngayon sinyas na nga tulungak nga mangisagana ka diti, kayat na nga pamigat. Nagtimek ti lalaki nga ni Billy ket. Oh, talayng kayang deti na. Amuna ka nga tulungan diti kusina. Ano do kani sa awan ti amumi ti deta. No bumangon kami, ketumay kami diti kusina, ur-urayin nila ingen nga. Idasar ni Lola ti pamigat ni. Sipod ka no timalaw ka kas katulong ket saan da na nga ti katulong gabuta kabalinan met ni Lola. Isupay ti panweldo. Tsaka mo ano, agsweldo kayo. Angin, no siyak lang may isa, saan kayo nagsweldo? Kasukat ti lamuten nyo, when no kanin nyo dito balay, ti tandan, when no sweldo yo.
Napan ni mama iti kwarto di iti agkabsat wenno saggaysada a kwarto tinugtog na ida. Nangig ko ti panagtugtog na no pay adda iti second floor ti balay. Ket imbagana nga nakasaganan ti kanenda. May sakit ti kusina iti umay ti baket nga ni Milagros. Manong Robert. Oh, anya ti mulmulenglengam kita. Nalutuyo ka din ti bacon nga pamigat to. Ay, uwen man. Nalutumin. Orain tayo laingin ni mamata. Idasap na nga. Pamigat yun na panalaingin niya banda. Dasirkin ni ma'am kunam. Dasirkin ni ma'am. Kita apay no sikat di mangidasar. Saan mo ka di nga mo? Ay, ma'am. Amok na idasar. O sige. Idasar mon. Ito no sumangpet ti agat kubeta nga inam. Idasar ng tumitten ti kanin di kitidwa nga pukok. Nagtungpala kiti bilin ti Donya nga apo ka bakit Manong Robert. Naidasar kun ti pamigat ti Donya kabsat. Idi sumungad mitten da mama pakairamanan digiti duwa nga da bili ken ni Bing. Inumanong bili ken manang Bing. Adda bitbit ni manang Bing nga basket. Oy. Eden tinagan mo saan? Uwen ma'am. Api nga ma'am ti awag mo kanya. Ay iso timbagak. Insung bat ti Dunya nga baket nga ni Lola Soledad. Iso timbagak nga awag na kada kayo. Ma'am keng kabing, sermet ti awag na keng kabiling. Nagkatawa ni Manong Biling. Maibagay na unay, ti awag mo nga sir kanya. Ken naibagay met unay, ti awag mo nga ma'am. Irikabsat ko nga ni Bing. Nadida kamet kakaano. Sana yan. Saan da kamet nga. Bigbigen nga putot ti amami, iti deto'y katulong nga inam. Kinunana. Nagbuses ni mama, ket kastoy ti sarita na. Please, Billy, Bing, mangan kayo. Saan nyo kumanyiraman pa iti anak ko? Kinunana ngayon pakaasi. Oh, alayam deto'y bag. Naglaon deta karigiti sapatos ko. Mapan mo labaan na, taluparis nga sapatos deta. Pintasem nga braset. Doad da maperdim dita, ibaot ko dita rupa. Kinunana sana, intupak iti sangok, tibag nga nakaikargaan di kunana, a sapatos, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses.
Ado pa'y pagpilyan niya gowns sa babae, kastamit din di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries, ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sininyasan ti mama nga pidutek ti bag nga nakaikargaan di sapatos. Ken kasla kayat na nga ibaga nga mapangkuy dalabaan. Sana problema kanyak manong gabutan arwamak. Ore di arwate kini agad-ada lagi di elementarya ket siyak ti manglablaba. Pakaramanan sapatos ko. Ngamin sinusuruan nakti ina. Nganowen ken mabalin amok ti agtrabaho. Wenno amok katrabahoen di trabaho pang babae. Ti panaglaba, ure ti biyang ti kusina. Awan met tinagbali na reklamo, iti panakalaba, di sapatos, ngayon palaba, ni Manang Ding, Manong Roman. Ini makapangan di iti talo, rimwarmenten ni Papa. Tinaing linuto kit ni pinamigat ni Ma'am. Kinigluto ni Bayan ni pinamigat ni kitulong anak. Basta yan. Alala. Agan anus kayo kayo na. Amok nga mau tumit na yung tibulura na kamay. Makarami na ito iti may isa nga panagtitipon niya. Rumwartyo na kayo kami. Pagparing no, makatulong dito itakto. Maya sinig kayo na rin ito nga pakaramanan nito. Mangiluto ko lang ng tingorian niya din nga pamigat tayo ulit niya tanong. Tatayon di, at sa sangot na dinaktitin na ko. Dati-dati nga rin namasama na ng mga tigilata. Pagkwarta. At lalo na darili pakawisan ni Mama at pumunay na naman. Doon tuma, dipendili at pa rin ang driver na. Kasta yan. Well, o sige. Mangiluto ka na. Mangtimplak man iti kapeta. Pambarak na agbasay ni Jamie. Bueno, di kiti dama yung cellphone. Agbasak ng pelang pangururaya kiti luto. Di kiti lain na istulog men, uri itlog kita. Kinunaan ni Papa, Manong Roman. Nagluto nga rin ni Mama, kapsa. Kiti di makaluton. O sige, mangantayo natin. Mangantayo nga rin nga talo. Kinunaan ni Mama. Tidon niya nga ina ni Ma'am di Papa. Wen kapsa. Ni Ma'am Soledad. Wen no, Lula Soledad kuma. Gusto saan na metakayat ipawagan ni Lula. Babaeng kanya. Apaw. Nagpintasi na kitan di pa nagsasamo yung mga kanlo. Nakaururnos kayo ang mga. Uy, ang gayam deti anak mo ti. Agtinidor kay nagkutsara si Kaiden. Naurnos ti panangigim na tinidor kay kutsara. Nadalos ti plato na. Saan niya kas karili na duma. Ay, naisurumet nga na imbag ni Eden. Ma'am, no kasanod ti agbalin nga. Jar ti mga. Kastaya. Ngem uri pa ino isuro
kapipintasan nga klase plastar ti panangan. Saan pa ilay nga may ibaga? Nga isukit. Nagtao ti kasti nagtaudan di duwang apo. May bilang pa ilay nga nagtao ti basura ti anak yun. Timakder ni Papa ket kastoy ni balikas na iti inana. Mama, kante kumamit importansya ken dayaw ti panangan. Saan kumamit ng uri ti panangan ket mabinggasan karigi na nagsin ket sa kadamagkas. Pangasin na. Pangasin. Nakapungtot ni Baket iti dedingin baga ni Papa. Siyak pa'y ket din ti dakes, Ben. Ket di gituin duwa nga basura ti adad na nga ikalintigam mo do'y sakit mo. Alasig. No isulti ko nam, okay, mapanakon. Adda papanan mi karini ang kuko. Aguma kayo nga mangan. Tamangan no. Itala nga makaraman kayo. Iti kakasta, ti kaimas na amakan. Da kayo a basura. Anya ti pagbanaganda, di kanda di pagtengan ti amana. Makaanos na nga tayo, di kasta nga trato ka nakwada, di dua kakapsat na, pakiramanan ng ti apuna Baket. Awisan na kayong kadanggay mi manening tunubigat, para itintento pa nang ituloy nga magibasay, di din surat nga na kay palangunan. Tinapalabas ni Biyag, ni Pagayam tayo, Eden. Hindi nga rin din papagayam nga pumakada kami, dito di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Technical Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga Malenti Huwebes, agyaman kamting kay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.